Assise sur ce banc que l'on appelle vie, elle survit et elle attend les jambes croisées, les doigts entrelacés, elle reste patiente et toujours souriante. L'amour, l'amour, toujours. Il court et court encore, derrière ces gens-là qui pensent haut et fort, pour trouver du réconfort, se disant « Cupidon, quel sale petit con !» Mais cette jeune demoiselle veut à tout prix déployer ses ailes. Elle attend toujours sur ce banc ce jeune homme qui à son sens arrivera d'une minute à l'autre pour la sauver, l'aimer et l'aider. Alors le visage lumineux, elle voyage dans son imagination pleine de fiction, les yeux emplis de centaines de milliers d'étoiles scintillantes, rendant son imagination bien luminante. D'un seul coup, une page qui se tourne bien vite fait. Un nouveau chapitre qui commence, le chapitre d'un roman que je pense être parfait. Il est la réincarnation d'un sentiment si frêle que mon cœur en gèle, d'un sourire brûlant et si achevant, de caresses interdites et de sensations inédites. De cris de rage, de passion, telle une fusion. Il est ce volcan éteint, cette main tendue, forte et maladroite, qui me tient par peur que je ne parte. Ce rire à gorge déployée, des regards outrés, figés, glacés. Il sourit à la vie quand elle lui crache dessus. Il la prend comme une douce créature quand elle le force à abandonner. Et il court toujours plus vite. Et il frappe toujours plus fort. Et ça vaut de l'or. Lui, grand homme, grand aigle aux plumes diaphanes, au regard tendre, au cœur perforé par des blessures qui le dépassent. J'aimerais tellement qu'un jour mon cœur les efface. Il fut et restera un homme volcanique, magique, fort, souvent solitaire, ce soldat aux yeux d'éclair, cet imbécile parfois beaucoup trop fier, un grand enfant qui grandit trop vite. Et il retombe dans la quiétude de son existence, reposé sur des regards fuyants et des rires francs. Lui qui par sa voix rend tout un public conquis, moi y compris, il redessine des sourires avec une telle facilité que le monde en reste bouche bée. Un chant qui s'élève, un jeune homme qui rêve, la foule se lève et la jeune demoiselle voit son attente qui s'achève. Il est cet hymne, l'hymne au bonheur, au sourire nié et aux blessures profondes oubliées. Il empeste l'innocence, la fragilité, la bonté. Il est la réincarnation d'un tsunami, puis d'un coucher de soleil, aussi d'un amour infini. À perte de vue, je l'aimerai même demain.